Dumelang guys, today ke tlo bua ka Masilo le Masilonyana. So Masilo le Masilonyana e ne le bana ba motho. Masilo ile a moholo, Masilonyana a monyane. So guys, ba ne ba tswa lelapeng le sokolang wa bona. So bana le style sa hore ba thuse ka ho hustler, bo ho tsoma wa bona. So this other time ba decide hore hi man, why ba solo tsoma plekeng eo ba sa itsebeng. Mohlomong ba tlo kopana le something e betere plekeng eo ba sa itsebeng. Guys, ba tsamaya leeto le letelele jwang? Yo, ba tsamaya leeto le letelele until ba fihla plekeng o ba sa itsebeng he. So ba fihla plekeng o they had a need, ba le need o ya hore ba explore pleke eo. Ba decide hore you know what? Ha re explore pleke e. O mong a ye kwa, bona in other words ba separate. So ha ba se ba separateile, Masilonyana o busy o ntsa explore le site la hae. Ha re o re o sa bona dinkgo, but dinkgo tsa teng di dutse snacks jwang wa bona. So o makalletse dinkgo tse dutseng ka style. Okay, a ba re alright, e re a ga ye A1, a ba ga A1 jo. Guys, people ne le se teng ntho e tswileng ha Masilonyana a ga hankgo eo A1 e dutseng ka style ka flatsa ne dutse ka style, but then a ba di said hore nkgo A1 like ntho e tswileng ka mo jo. Ha tswa nkgono o mong wa setsohotsana, nkgono mong a omelletse man a dry wa setsohotsana wa manala a maka wa bona. Ebile nkgono teng ha bua fela o bohale, o bua bo where to get off. Wena Masilonyana, where to get off, why on disturb ke ituletse ha mnate ka rankgo ya ke ntse ituletse snacks wa bona. Alright, so Masilonyana a tshowe ngwana batho a decide hore a lo ipata he. Hai ba thantse ipatile jwalo a ba se a hweletsa a putua he Masilo jo. Guys, within a second Masilo ka le mo. Nna ke tseba batho ba separateile, o mong a ile kwa, o mong a ile kwa. So hore Masilo o fihla jwang at the scene within just a second. Ile hore o tshwantse o satin la hae hole kwa. I don't know how, I don't know why, I don't know for the why Masilo a fihlile in the scene or at the scene in just a second. I don't know. All I know, guru, within a second, Masilo ka le mo. Okay. Sharpo he. Masilo le yena o like nkgono ntho e bona nkgono qala o ibona ya tshosa. A ba sa decide hore le yena a lo ipata somewhere ka mora sefate. Hai. But ntja tsa Masilo da sala dija nkgono ona. Da sala dija nkgono gore ke ipotsa hore nama nkgono kapo enele monate hakalo me le gore ntja tsa Masilo di jele nkgono di be di mo qete di sie fela lenala le one. Okay, so Masilonyana man ha ntse ipatile mo a ipatileng teng a ba feel like o ba curious, o batla ho bona hore ho etsahala. A ba tswa he a ya sening a lo sheba ke mo a fumana hore ya ntja tse di qetile nkgono o di mo jele di mqetile ho setse lenala le one. But he lenala lena Masilonyana a ntse le shebile jwalo o sa utlwa activity ka ga lenala leo activity wa ba. Shapo hai ho sotswa o so mong a motle jwang ka ga lenala leo, bona bosi ba bitswang bo sematsatsi ho sotswa o sia jwalo ka ga lenala leo. And then also salatelwa ke bana ba hae ba batla le bona ba tswa ka ga lenala. Heaven. After bana ba batla ho sotswa livestock guys also o reach also o di khomu o di nku o di pudi gore livestock also ka etswa kaofela e le ngata e le jwale e tswa ka hara lenala. Guys, I'm sure also ke feminist bane a ba sa lo approach Masilonyana. A go Masilonyana o tsebe he, you are my man, and o tsebe he hore bana ba e se le bana ba ha o baby daddy. Masilo etsa bo 1 + 1 ke 2. O so o motle bana ba hae ba batle ene ba tlotse stage sa di pampers, and also o rituna le livestock. Masilo a re you know what, forget about motho a itseng monna ke provider, yena wa dumela ho ba monna o so ho ba bana ho ba ntate wa bana.